Ssalamu ɛlikum, acemma ijennayen-nneɣ. Aqa-wen wanitin ca ggint gabiyu ubrid Rrabiṭya Ajdir Qasita. Twaram, nhar mi daɣ ikumaṣan necc beɛda. Nniɣ-as mayemmi wa d-ɣzim s Trax bac ad tawḍem ɣa ṣṣeḥ, di ɣa tessarsem di racwin a tina. Nniɣ-as lla, qa da ṣṣeḥ. Ẓriɣ illa ca ra kebben tisen n jwaha. Qa twaram, ha. Ɣzaz tlat, qa ɛad mara yeǧǧa unẓar qbala ɛad ad iḥwa. Muhim, ḥaǧa n ɣec tban-d, lḥemdu lillah Ṛebbi lɛalamin. Ikcef-d rɣecc-nsen, yeɛni, di lweqt lmunasib. Aqawen, ha, ta tebḍa. Tebḍa tqaɛa, ha. Muhim, twaram. Ra maca asen-d-yini d racciwina, walakin. Ha. Zat ay actma irɣec. Ha, irɣec, zat. Neqqar-as mayemmi ccin, ddula-ya tugi ad tarri. Rebda, bnadem ixeddem rxedmet, uɛawed. Ha, mri ca ɣzin ḥetta ar ṣṣeḥḥa wanitin. Tari ca wa ssarsen xas, mezwaru, wa s-d-iqqid ca waman s wad. Fhemtu wala? Ha. Uɛad. Min dawen ɣa iniɣ, yeɛni. Uɛad temma, wa yetti bu wajjaj, nẓa, yeɛni nẓa ɛadi wa, mriḥ mi tiri wajjaj tlata. Ma ca Allah, yeɛni, qa rkawi d aman aṭas. Ira yemken ira yejmeɛ manaya s kuc. Ira wa da yetɣimi amec twariɣ, mri ca ǧǧan waman jehd. Aqawen, ha. Ha, zat. Hada yecna qawaru, ssaɛt nɛad, qa ṣṣeḥ mani ǧǧiɣ, zat ṣṣeḥ da. Zani mani ssaɛt ndi racwi, bjinna xucar, xaram bla. Aqawen, ha, zadi. Zat. Hada yecna, zat. Aqawen tani d Miyyert, ha. D Miyyert, aqawen d Miyyert. Miyyert. Kuc amni sgin, ha. Zid ṭaf. Ṣṣeḥ ɣer ijjin, ja. Mani ssarsen di racwin, ṣṣeḥ ɣer ijjin, din rmitru. Ɣer rmitru, ha, qawen wa ṣṣeḥ, ruɣ mi ɣa ssarseɣ da sgin, ha. Zid ṭaf. Ṣṣeḥ ɣer ijjin, ja. Mani ssarsen di racwin, ṣṣeḥ ɣer ijjin, din rmitru. Ɣer rmitru, ha, qawen wa ṣṣeḥ, ruɣ mi ɣa ssarseɣ da, da. Da. Wa d ṣṣeḥ. Ini xdam ay ssarsen diha. Xaram. Zat. Iwa, min dawen ɣa iniɣ ay actma ccin. Cebbaɛ-d ɣ uyyid. Di lmejmuɛat. Ha, 200 la 200, walakin niba. Bac yeɛni ad neg ca ḥaǧa melmusa x arḍ lwaqiɛ. Wa ntegg ca ncebbaɛ illa d ɣ uyyid jar-aneɣ. D imenɣan jar-aneɣ, wa yetsebba wa, wa ycettem wa, d manaya wa. Wa d manaya, lmuhim, aqawen, ha. Awin-d rambli ɛad ad dhen waman. Sa i rambli mi xef ssarsen. Mani ǧǧa ṣṣeḥ da. Ṣṣeḥ ruxa dani kima yeǧǧiɣ nec, ǧari dwina. Aɣali dar miṭuns. Zat mani bedda, ha. Miṭuns, ha. Aqawen, hada ɛinu. Hada. Ɣas, ha. Arma yeǧǧa d rec. Aɣali dar miṭuns. Mani yeǧǧa ṣṣeḥ. Ruxa wani timara yeǧǧa unẓar, yeǧǧa wajjaj, wa da tɣimin tracwin, ad ten-d-ijmeɛ s kuc. Waxa tina qa ggin-ten zeɛma d lkali ubrid, qa iqqawen abrid s nnec. Awin d amcan i d rambli wa, qa wa d ihwa ṣṣeḥ mani yeǧǧa ubrid. Walakin imana ihwa umcan wani tina d ihwa ubrid s nnec. Iwa d mana yactma, ha qawen, ha. Muhim, Ṛebbi lɛalamin ikcef-d rɣecc-nsen, ikcef-d winat, ẓẓur-nsen, ikcef-d kuc. Wanitin nnida, siti ma d yaweḍ ṣaḥib lǧalala, ḥafiḍahu Llah, d lmes'ulin iǧǧan dawi nniya lḥasana, d iǧǧan matalan ɛahd n Llah subḥanahu wa taɛala d lwaṭan bac ad xedmen بكل شفافية وديمقراطية وأمانة. تحية لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.